Lungset tah in gul toh kalim edit hin bol jouse hi. Ason chilhah ham, asopi ham hi gul bang bang in hung peng teitei u hen lang. Ahilouva ahile gul beh in amaho hin chulih leu kati val leng e. Ajeh chu kasei hi lhase tah a lungna tah a kasei ahi na. Guilhung teitei ti kakinep me, ken lhase tah a mi kagaosap le guilhung teitei. Ajeh chu kei hin lim edit kabol in koima chu lim amel sese in ti tah in noisena chungnung in na. Kabol khapoi, hoina thei chan a ka edit ahin. Mi jong chu ahoi, mi hoi, kangaisang ho lu kabodoh a, kei lu kakito a hijongle, amaho sanga hoi jo a ka edit doh ahi na. Hichan geiya chu ken mi kabol ahin. Naked lim jong chu vet nom umlou, vet lhaset hitah vanga chu kamu nom jo nalai ahi. Gul te eiki edit tha sanga chu na. Ajeh chu Christian chate ding leiset a chu gul chu Satan toh kimehbeh in kakidah pen, ganhing lah a kakidah pen le kakichat pen jong hin kamuda pen ahin, hijeh chun Pathen dinga jong amelma ahin ama hi. Achilhah khat, asemsah khat tobanga na edit u hi, edit kiti jongle ama jong lunglhai deh lou ding ahin. Pathen in jong nachung uva neibolnau hi phu ahin lah teitei ding ahi. Nakihet uvam? Kei hin mi jong nagaosap e neiti mai thin, koimacha itobang eidem a eiseisetna gamtin eibol vang uvin kagaosap ngaipoi. Hiche kamuda pen leiset chunga dinga Pathen dihtah hou kahina a kathet pen, kakidah pen, kakichat pen hijeh a tobanga chu kahung pao ahin. Kaseikhel kasei val le, Pathen in eingaidam hen lang. Ahithei a ahile tobanga mi noise ho tobanga chu, min iti nabol in diam Bible a jong bol in ti nasimdoh jeh diu hiuvin, Christian nam hiuvin, tahsan chate hiuvin. Nangho chan dinga nadei jeh uva tobanga neibol u ahin, hijeh chun nang jong tobang banga chun um in lang, ahilouva ahile nachilhah ho na hung um teitei hen. Chuchu kasei kavailhahna ahi. Kahinkho in hiche lim ki edit ijat hin melse a neibol vang kho kasapoi, chuvang kathoh lel pen, kamuda pen, kakidah pen ahin. Chujeh hin Pathen hou hi chu na, Pathen hou Christian chate dinga chu imelma len pen u hi chu. Chuho jong chu Bible in min iti nabol diam, nang jong bol in kiti khu nasimdoh soh kei diu ahin. Ajeh chu Christian khat chun ihou chondan, ijui lekhabu in, i Bible eihil banga kichonna ahin. Ken mi hi iti kabol le, adiam bol ti a chu kei jong mi hi lim hoi tahtah ka edit ahin. Ti a chu kangaisang pen kati a, kei jong min kangaisang pen iti a edit eibol le kathanom a chu. Nangho jong chu chi dungjui a khu najui ji hin tin nadei jeh uva chu. Nang chan dinga nadei jeh a neibol hin, hijeh chun nangho chungin jong chu teitei hen na, nabol bang chun chu kaseidoh, kavailhah nom pen ahi. Kaseikhel kasei val ma le Pathen in eingaidam tahen.